What's going on? C'est interdit aux clients. Hey, Oh, hey, hi. What is it now? Did you get a postcard from Greece? no, I got a call from Sophia. She has no idea where Camille is. She really is missing. Bastien, tu peux passer, s'il te plaît? Where are you going? Jeff, Miss Amiazo, Charlie, there's some place we haven't looked. Unless there's something else you aren't telling me? No. L'espace devant, c'est quasiment prêt. Tu peux te voir, c'est absolument sombre. Where is he here? Presque il veut m'interviewer pour être club au malin. Ah, Laurent, tu as vraiment une équipe de choc. Entièrement d'accord. Faut que je me connaisse d'ici. Reste chez. Sylvie, je suis prêt à oublier le passé pour la réussite de ce projet. Et j'espère que tu en feras autant. Je ne serais pas là si j'avais un problème avec notre passé. Bien. Tant mieux, ça veut dire que tu souhaites que Laurent réussisse, comme moi. Alors, mettons-nous au travail. Absolument. Were you having breakfast with Louis DeLeon this morning? No, I was having breakfast with Laurent and Louis Leon. JDMA is investing in my husband's club and wants us to market Laurent Gérard. Any other questions? No. No, of course not. Do you think that's a good idea? When I'm interested in your opinion, I'll ask for it. You worked at JVNA, right? A long time ago. I heard there's a closet where Louis invites young